Um Himmels Willen, da ist jemand in einem Waldstück, sie scheint ohnmächtig zu sein, verletzt und wahrscheinlich kann sie auch nicht laufen, was macht sie hier ganz alleine im Wald? Wer ist sie, frag ich mich. Sie atmet noch, Gott sei Dank. Der Wald ist still. Zu still. Ich spüre es in meinen Knochen, in meiner Haut eine unnatürliche Stille, als hätte die Natur selbst den Atem angehalten. Mein Griff um den Körper der bewusstlosen Frau in meinen Armen wird fester. Sie ist warm, sie lebt, aber ihre Augen sind fest geschlossen. Wer bist du? Warum bist du hier? Mein Blick huscht durch die Schatten zwischen den Bäumen. Die letzten Sonnenstrahlen durchbrechen das dichte Blätterdach und tauchen alles in ein warmes Gold. Doch es trügt. Irgendetwas ist da. Ich höre es, ein Ast bricht unter einem schweren Stiefel. Ich verharre. Mein Herz schlägt schneller, aber meine Hände bleiben ruhig. Kämpfen oder fliehen. Ich kenne diese Entscheidung gut. Sie hat mein Leben bestimmt. Doch dieses Mal trage ich nicht nur mein eigenes Schicksal. Die Frau in meinen Armen könnte eine Fremde sein, eine Feindin oder eine Verbündete. Aber eines weiß ich, ich kann sie nicht hier lassen. Langsam senke ich mich auf ein Knie, lege sie vorsichtig auf den Waldboden. Mein Schwert gleitet lautlos aus der Scheide. Mein Atem ist ruhig. Ich höre mein eigenes Blut in meinen Ohren pochen. Dann Bewegung. Schatten flackern zwischen den Bäumen. Meine Finger umklammern den Griff meines Schwertes. Zeig dich, meine Stimme ist fest, ruhig. Keine Angst. Niemals Angst zeigen. Ein leises Lachen. Krächzend, abscheulich. Ich erkenne es. Nicht einen Namen, aber eine Absicht. Sie sind hier wegen ihr. Nicht wegen mir. Sie gehört euch nicht, sage ich und hebe mein Schwert. Meine Muskeln sind angespannt, aber mein Geist ist ruhig. Es beginnt. Der Wald atmet wieder. Die Dunkelheit ist sanft, umhüllt mich wie eine vertraute Decke. Die Gefahr ist vorerst verflogen, doch die junge Frau in meinen Armen bleibt reglos. Ich knie mich an das Feuer, schüre die Glut und sehe die Schatten tanzen auf ihrem blassen Gesicht. Sie zittert. Selbstbewusstlos spürt ihr Körper die eisige Umarmung der Nacht. Vorsichtig greife ich nach der dicken Bettdecke, die ich aus meiner Tasche gezogen habe, und breite sie über ihren zerschundenen Körper. Die Wärme soll sie erreichen, sie sanft umhüllen, so wie ich es einst gelernt habe, nicht in Schlachten, sondern in jenen seltenen Momenten des Friedens. Ich betrachte sie. Ihr Gesicht ist sanft, die Züge ruhig, aber ihre Hände erzählen eine andere Geschichte. Kämpferhände. Narben, die von einer Vergangenheit sprechen, die ich nicht kenne. Ich streiche vorsichtig eine Haarsträhne aus ihrer Stirn. Wer bist du? Woher kommst du? Wirst du jemals deine Augen öffnen und mir Antworten geben? Der Wind raschelt durch die Blätter, lässt die Flammen flackern. Ein Gedanke schleicht sich in meinen Geist, eine Erinnerung aus ferner Zeit. Meine Mutter sang einst am Feuer. Sie glaubte an die Kraft der Melodien, daran, dass sie Seelen berühren konnten, selbst die Verlorenen. Ich atme tief ein. Dann beginne ich zu singen. Leise erst, eine Melodie, die weit zurückreicht, die aus einem anderen Leben stammt. Meine Stimme trägt sich durch den Wald, vermischt sich mit dem Knacken der Flammen. Ich singe für sie, für mich, für das Schicksal, das uns hierher geführt hat. Ich bin Meryem, die Kriegerprinzessin, das Schicksal ist alles. Oh heavens, someone is in the forest. She seems unconscious, injured, and probably unable to walk. What is she doing here all alone? Who is she, I wonder? She's still breathing. Thank goodness. The forest is silent. Too silent. I feel it in my bones, in my skin. An unnatural stillness, as if nature itself is holding its breath. My grip tightens around the unconscious woman in my arms. She is warm. She is alive, but her eyes remain firmly shut. Who are you? Why are you here? My gaze flits through the shadows between the trees. The last rays of sunlight pierce through the dense canopy, casting everything in a golden glow. But it deceives. Something is here. I hear it, a branch snapping under the weight of a heavy boot. I freeze. My heartbeat quickens, but my hands remain steady. Fight or flee. I know this decision well. It has shaped my life. But this time, I do not carry just my own fate. The woman in my arms could be a stranger, an enemy, or an ally. But one thing is certain, I cannot leave her here. Slowly, I lower myself onto one knee, placing her gently on the forest floor. My sword slips noiselessly from its sheath. My breath is steady. I hear my own blood pounding in my ears. Then movement. Shadows flicker between the trees.
My fingers tighten around the hilt of my sword. Show yourself. My voice is firm, calm. No fear. Never show fear. A soft laugh, rasping, vile. I recognize it. Not a name, but an intent. They are here for her, not for me. She does not belong to you, I say, raising my sword. My muscles are tense, but my mind remains steady. It begins. The forest breathes once more. The darkness is gentle, wrapping around me like a familiar cloak. The danger has faded for now. Yet the young woman in my arms remains still. I kneel by the fire, stoking the embers, watching the shadows dance across her pale face. She shivers. Even in unconsciousness, her body feels the icy grasp of the night. Carefully, I reach for the thick blanket I had pulled from my pack, draping it over her battered form. The warmth must reach her, envelop her softly, as I once learned, not in battles, but in those rare moments of peace. I study her. Her face is delicate, her features calm, but her hands tell another story. A warrior's hands, scars that speak of a past unknown to me. I gently brush a strand of hair from her forehead. Who are you? Where do you come from? Will you ever open your eyes and give me answers? The wind whispers through the leaves, causing the flames to flicker. A thought sneaks into my mind, a memory from long ago. My mother once sang by the fire. She believed in the power of melodies, that they could reach souls, even the lost ones. I take a deep breath. Then, I begin to sing. Softly at first, a melody stretching far back in time, from another life. My voice carries through the forest, blending with the crackling of the flames. I sing for her, for me, for the fate that has led us here. I am Meryem, the warrior princess. Fate is everything. Meryem, trygge prinsessen. Meryem, du rättfärdige, förfinade dine. Meryem, trygge prinsessen. Meryem. Meryem, trygge prinsessen. Meryem, du rättfärdige, förfinade dine. Meryem, trygge prinsessen. Meryem. Meryem, trygge prinsessen. Meryem, du rättfärdige, förfinade dine. Meryem, trygge prinsessen.
prensesin. Meryem. Meryem, krige prinsessen. Meryem, du rättfärdige, förfinade dine. Meryem, krige prinsessen. Meryem. Meryem, krige prinsessen. Meryem, du rättfärdige, förfinade dine. Meryem, krige prinsessen. Meryem. Meryem, du kriger prinsessen. Meryem, du kriger prinsessen. Meryem, du kriger prinsessen. Meryem, du kriger prinsessen. Dün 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 hu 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 hu. Meryem, du bist die Kriegerprinzessin, du kämpfst für dein Volk und deine Ehre. Du fürchtest dich nicht vor Feinden oder Schmerzen. Du bist stark, tapfer und klug. Dün, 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 dün. Hu, hu, hu. Hu, hu. Meryem, du bist die Kriegerprinzessin. Du reitest auf deinem Pferd durch die Länder. Du führst deine Armee mit Mut und Geschick. Du bist gerecht, loyal und edel. Dün, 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 dün. Hu, hu, hu. Hu, hu. Meryem, dün, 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 dün. Hu, hu, hu. Meryem, du
for fiender lesmette. Du stark, modig og smart. Meryem, Meryem, du prinsessen. Du rir på hästen din genom landene. Du rider Herren din med mot og dyktig. Meryem, Meryem, du krigerprinsessen. Du kjemper for ditt folk og din ære. Du ikke redd for fiender eller smerte. Du sterk, modig og smart. Meryem, Meryem, du prinsessen. Du rir på hesten din genom landene. Du rider Herren din med mot og dyktig. Meryem, Meryem, du krigerprinsessen. Du kjemper for ditt folk og din ære. Du ikke redd for fiender eller smerte. Du sterk, modig og smart. Meryem, Meryem, du prinsessen.
Meryem, du är rättfärdig för fiender dina. Meryem, du är trygga prinsessan. Meryem.
Meryem, Meryem, Kriegerprinzessin, es sind zu viele, wir müssen hier verschwinden, wenn man einen von ihnen tötet, kommen unendlich andere von ihnen, eine ganze Horde ist unterwegs, ich kann es fühlen, sie müssen mich verfolgt haben, ich bin Sansa stark. Und das sind die weißen Wanderer, lass uns hier verschwinden, ich kenne einen Eingang, die unter die Erde führt, so eine Art Tunnel. Meryem, Meryem, warrior princess, there are too many, we have to get out of here, if you kill one of them there are infinitely more of them coming, a whole horde is on the way, I can feel it, they must have been chasing me, I'm Sansa Stark. And these are the White Walkers, let's get out of here, I know an entrance that leads underground, a kind of tunnel. Folge mir, Meryem, die Kriegerprinzessin, du kannst mir blind vertrauen, ich bin Sansa Stark, die Königin von Winterfell, ich bin eine große Persönlichkeit, ich bin nicht wie die anderen Menschen, die wo mit dem Finger auf andere zeigen, oftmals vergessen wir Menschen nämlich, dass wir auch nicht besser sind, was im Leben zählt, sind die guten Werte, alles andere kannst du in die Tonne werfen, ich bin Sansa Stark, ich bin eine große Persönlichkeit, ich handle immer gerecht, loyal und rechtschaffen, ich werfe nicht mit Steinen auf Menschen, ich umarme sie, ich gewinne sie, wenn du ein Mensch gewinnst, das ist so wie als hättest du die ganze Menschheit gewonnen, na dann bist du bereit, Meryem, auf ins Abenteuer, hihihihihi. Follow me, Meryem, the warrior princess, you can trust me blindly, I am Sansa Stark, the queen of Winterfell, I am a big personality, I am not like the other people who point the finger at others, we humans often forget that we are no better either. What matters in life are the good values, everything else you can throw in the bin. I am Sansa Stark, I am a big personality. I always act justly, loyally and righteously. I don't throw stones at people, I hug them. I win them. If you are a human being, you win that it's like you've won over the whole of humanity. Well then you're ready to go on an adventure, Meryem, the warrior princess, hi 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 hi.
Tiratata bombilla tabisen inte orekar mig mencaci sabolara gabare. İki buldun da yamare. Die weißen Wanderer kommen, Meryem, sie sind hier im Tunnel, ich kann es fühlen, sagt meine Intuition, es macht keinen Sinn gegen sie zu kämpfen, weil dadurch immer mehr von ihnen kommen, wir müssen durch diesen Tunnel fliehen, Meryem, Meryem, was ist los mit dir, wieso bleibst du stehen, du kannst mir alles anvertrauen, was du in deinem Herzen hast, ich bin Sansa stark, die Königin von Winterfell, obwohl ich eine extrem schlechte Vergangenheit hatte, bin ich noch hier auf den Beinen am Leben. Man hat mich gefoltert, ausgezogen, misshandelt, ich habe mich trotzdem nie aufgegeben, weil ich anders bin als die Menschen, die mir das angetan haben. Darf ich dich etwas fragen, Meryem, wieso bist du eine Kriegerprinzessin geworden? The White Walkers are coming, Meryem, they are here in the tunnel, I can feel it, my intuition says it makes no sense to fight them because that means there will be more and more of them. Come, we have to escape through this tunnel, Meryem, Meryem. What's wrong with you? Why are you standing still? You can trust me with everything you have in your heart. I'm Sansa Stark, the Queen of Winterfell. Even though I had an extremely bad past, I'm still here on the legs alive. I was tortured, stripped, abused, but I never gave up on myself because I'm different from the people who did this to me. Can I ask you something, Meryem? Why did you become a warrior princess? Ich bin Meryem, die türkische Kriegerprinzessin, ich bin die Tochter des Sultans von Anatolien, der ermordet wurde. Ich war noch ein kleines Kind, als mein Vater starb. Ich habe aber nie Rache geschworen, sondern ich schwur einen Eid zu mir selbst, dass ich immer ehrlich bin, gerecht, loyal und rechtschaffen, dass ich alle Menschen umarme und liebe, wie sie sind, wie mich selbst, auch wenn sie mit Steinen auf mich werfen. Ich bin Meryem, die Kriegerprinzessin, ich werde meinen Weg gehen und der Mensch sein, die ich schon immer sein wollte. Ich will der Mensch sein, der Menschen in Not hilft. Ich, Meryem, habe Mitgefühl zu allem, was es in unserem Universum gibt, nicht nur zu Menschen, sondern auch für Vögel, die in der Luft fliegen. Die Vögel fliegen nicht umsonst, weißt du, Sansa stark, sie genießen ihre Freiheit. Ich, Meryem, die Kriegerprinzessin, war nie wirklich frei. Ich hatte eine extrem schlechte Vergangenheit, dadurch natürlich auch eine extreme schwere Kindheit. Immer musste ich machen, was von mir erwartet wurde.
Von meinem Vater, von meiner Familie, ich musste die ganze Zeit im Palast bleiben wie ein kleines Mädchen, keiner hat mich gefragt, was ich im Leben will, keiner hat mich gefragt, wie es mir eigentlich innerlich geht, ich war die Puppe, die immer mitgemacht hat, weil ich die Erwartung anderer erfüllen musste, bis ich erkannt habe, hey Meryem, geh mal kurz nach innen, ist es das, was du willst im Leben, die Marionette auf Deutsch gesagt von anderen zu sein, immer nutzt man dich aus, immer wirst du angelogen von allen Seiten, man verspricht dir, was der Wahrheit nicht entspricht, du bist auf das Letzte immer nur ausgenutzt und angelogen, keiner fragt dich, was du willst eigentlich im Leben, keiner fragt, wie es dir geht, weil du Meryem zu empathisch bist für diese Welt, du bist zu gutmütig, weil du Meryem nur Liebe in deinem Herzen hast, und dann denkt man automatisch, dass die anderen Menschen auch so sind wie du, aber die Realität sieht anders aus. Meryem, das Böse hat die Oberhand in dieser Welt gewonnen. Es wird Zeit, dass Menschen wie du, Meryem, ihre Stimme erheben und für das Gute einsetzen. Ich, Meryem, die Kriegerprinzessin, habe einen Eid geschworen zu mir selbst, als ich noch ein kleines Kind war, dass ich nicht wie die Menschen werde, die nur Hass lügen, keine Empathie, kein Mitgefühl, nur Gewalt und Zerstörung haben. Ich, Meryem, habe geschworen, eine wahre Kriegerprinzessin zu werden. I am Meryem, the Turkish warrior princess. I am the daughter of the Sultan of Anatolia who was assassinated. I was still a small child when my father died, but I never swore revenge, but I swore an oath to myself that I will always be honest, just loyal, and righteous, that I hug and love all people for who they are, like myself, even if they throw stones at me. I am Meryem, the warrior princess. I will go my way and be the person I always wanted to be. I want to be the person of the people in need. Helps I, Meryem, have compassion for everything that exists in our universe, not only for people, but also for birds that fly in the air. The birds don't fly for nothing, you know, Sansa Stark, they enjoy their freedom. I, Meryem, the warrior princess, was never really free. I had one extremely bad past, of course, an extremely difficult childhood. I always had to do what was expected of me by my father and my family. I had to stay in the palace the whole time like a little girl. Nobody asked me what I wanted in life. Nobody asked me how I actually feel inside. I was the puppet that always went along with it because I had to fulfill the expectations of others, until I realized, hey Meryem, go inside for a moment. Is that what you want in life? The puppet in German said, by others you're always being exploited. You're always being lied to from all sides. People are promising you things that aren't true. You're always being exploited and lied to in the end. Nobody asks you what you want. Actually, in life, nobody asks how you're doing, because you, Meryem, you are too empathetic for this world. You are too good-natured, because you, Meryem, only have love in your heart, and then you automatically think that other people are also like you, but the reality is different. Meryem, evil has the upper hand in this world. It's time for people like you, Meryem, to raise their voices and speak up for good. I, Meryem, the warrior princess, swore an oath to myself when I was a small child that I wouldn't become like the people who only hate, lies, no empathy, no compassion, only violence and destruction. Have I, Meryem, vowed to become a true warrior princess.
Meryem, die weißen Wanderer sind da, lass uns bis zum Ende des Tunnels flüchten, ich habe einen Plan, bis dahin müssen wir aus diesem Tunnel fliehen, bist du bereit für dein größtes Abenteuer, Meryem, hihihihihi. Meryem, the White Walkers are here, let's escape to the end of the tunnel, I have a plan, until then we have to escape from this tunnel, are you ready for your greatest adventure, Meryem, hihihihi. Sansa stark, ich bin bereit wie noch nie zuvor in mein Leben. Sind wir Freunde fürs Leben? Sansa Stark, I am ready like never before in my life. Are we friends for life? Das sind wir schon von der ersten Sekunde gewesen. That's what we were from the first second.
Kriegerprinzessin. Ah, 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 Leyli, Meryem diye geri tufinde ne dine. Ah, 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 ah. Leyli, Meryem diye rättfärdig en och lojal, du kämpar bara för ett barn. Meryem diye Kriegerprinzessin. Ah, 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 Leyli, Meryem diye geri tufinde ne dine. Ah, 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 Leyli, Meryem diye rättfärdig en och lojal, du kämpar bara för ett barn. Leyli, Meryem diye Kriegerprinzessin. Ah, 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 Leyli, Meryem diye geri tufinde ne dine. Ah, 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 Leyli, Meryem diye rättfärdig en och lojal, du kämpar bara för ett barn. Leyli, Meryem diye Kriegerprinzessin. Ah, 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 Leyli, Meryem diye geri tufinde ne dine. Ah, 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 Leyli, Meryem diye rättfärdig en och lojal, du kämpar bara för ett barn. Meryem, es sind einfach unendlich viele weißer Wanderer in den Tunnel eingedrungen. Wir müssen hier sofort verschwinden. Der Tunnel kann jeden Moment einstürzen. Oh mein Gott, nein, Meryem.
Meryem, Meryem, an infinite number of white walkers have entered the tunnel. We have to get out of here immediately. The tunnel could collapse at any moment. Oh my God, no, Meryem, Meryem, Meryem. Ich lass dich nicht hier alleine, Meryem, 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 oh Gott, nein, bitte Meryem, gib ein Zeichen, die Felsbrocken sind zu schwer, ich komm nicht durch. Meryem, du hast mir gezeigt, was wahre Freundschaft eigentlich bedeutet, zusammen zu lachen, auch wenn das Leben manchmal schwer ist. Durch dich habe ich gelernt, dass Freundschaft nicht nur ein Wort ist, sondern eine tiefe Verbindung, die durch Vertrauen und Unterstützung gestärkt wird. Wahre Freundschaft bedeutet für mich, dass jemand da ist, der meine Last mit mir teilt und dessen Anwesenheit alleine mein Herz erleichtert. In den Momenten, in denen ich allein war, hast du mir die Hand gereicht und mir gezeigt, dass echte Freunde niemals gehen. Freundschaft ist die stille Akzeptanz, dass jemand anders genauso verrückt ist wie du und diese Verrücktheit gemeinsam zu feiern. I won't leave you here alone, Meryem, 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 oh God, no, please, Meryem, give a sign, the boulders are too heavy, I can't get through. Meryem, you showed me what true friendship actually means, laughing together, even when life is sometimes difficult. Through you, I learned that friendship is not just a word, but a deep connection strengthened by trust and support. For me, true friendship means that there is someone who shares my burden with me and whose presence alone lightens my heart. In the moments when I was alone, you reached out to me and showed me that real friends never leave. Friendship is the silent acceptance that someone else is just as crazy as you and celebrating that crazy together. Leider
folk och din ära. Du är icke rädd för fiender eller smärta. Du är stark, modig och smart. Du Meryem, du är krigarprinsessan. Du kämpar för ditt folk och din ära. Du är icke rädd för fiender eller smärta. Du är stark, modig och smart. Meryem, du är krigarprinsessan. Du rir på hästen din genom landet. Du rider Herren din med mod och dyktig. Meryem, du är krigarprinsessan. Du kämpar för ditt folk och din ära. Du är icke rädd för fiender eller smärta. Du är stark, modig och smart.